makape inu kwambiri makape chimene mukuziwa ndikuba ndizi zakuonekerani kunkhota-kota amalawi ziwani kunena kuti mafuta amene akuzuza anthu kuno ku Malawi amafuta amene amalawi akuasaukirawa maministers ena chifukwa chekafukufuku tapanga maministers ena minister wina wapezeka ali ndi migolo yokwanira 89 ya petulo 89 ma 200 liters okhaokha komanso migolo yokwanira 10 ya diesel amafuna aolose kumapita nawo ku Mozambique tiyathokozetu apolisi yakunkhota-kota kuti nkhani imene ataimva anathamanga ndikukagwira migolo imeneyi ikuoloka pa boti kuti zipita ku Mozambique kodi tu zikuchitikatu zambiri tu mmaboda amutu zokhuza na maministers mmaboda mukugwidwa chamba mkugwidwa makokeni koma mukapeza kuti zinthu ziyazagwidwa zimangosowa kungosowa ngati sikunachitikeso skando iyayi ukaifufuza nkhani yoyipeza kuti ndi ya minister wina kukhala ino ndi ine ndi kuti pamene popo ndende yache osakhala yamasewera so ndi ziko lomvetsa chisoni ziko la Malawi limene limaoneka ngati ndilali ng'ono koma ndi ziko lalikulu kwambiri in terms of ukathyali